Akilala da ka, akilala mo ko, pahuli ning Facebook. Mi pag-messenger at mi pagkilala naning pangatao. Hanggang ating asawa pe pagloloya at ngeni dakal mi kawani. Dahil keng messenger kahit tubale makapaglolo ka, nya iwas ka kakong kaluguran. Ingke kang asawa yamu yang pantunan, yamu yang liguran, ke kayang tiwala keng messenger at Facebook dapat magpait. At ngening ing tiwala napin ning kekang asawa mo yan. Liguran na ka, liguran me pa ing kekang asawa. Nyaking messenger ampo kang Facebook lakal lang maglolo. Nyapotang mag-post ka sa likod mong bagya, retang legs, ampo retang makapitbit. Nya ikarugo, sikapan mo, rengke kang pamilya, ingke kang liguran, ke kang asawa, amek tiwalaya at magobraya. Ingke kang cellphone, sigurado naman, nakala siguro magloloke ka. Kaya retang mituturan, pasensya na pupuke kayo. Luguran mingke kang asawa at kapilanman, ingke kang pamilya, yamu yang luguran. Sigurado ngeni kakuyang banggitan, dakalang mi kawani mi asawa. Pauli ni naning messenger, ampo pa ning Facebook application. O yan, luguran ming kang asawa, tiwala mo, nasabihan mo at ikang asawa, buwat ang ating maglolo kaya Facebook Messenger.